directo. Tiro libre directo sin tarjeta. Sin tarjeta, ¿eh? Cierras tú. ¡Seguimos, Palacio! ¡El Pozo! Seguimos, Palacio, hasta el final.